Aya lɛ nyan ye ba lo, aya ti to, to ka le yu yi tia bi nyan ba. Aya lɛ nyan ye ba lo, aya ti to, to ka le yu yi tia bi nyan ba. Aya lɛ nyan ye ba lo, aya ti to, to ka le yu yi tia bi nyan ba. Aya ti to, to ka le yu yi tia bi nyan ba. Aya ti to, to ka le yu yi tia bi nyan ba. Paan mun ka bala juëc röör ku miɔɔr ë biɔc. Nyan ya ŋöŋ ma nyaŋ jɔr. Nyan ya bɛ̈rɔ ma biɔr, nyan ya ŋöŋ ma nyaŋ jɔr. Nyan ya biɔt a yen ke nyan ya ŋöŋ ma nyaŋ jɔr. Yen ke wän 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 ya ŋöŋ ma nyaŋ jɔr. Jɔŋ bɛ nya ja ke cï piɔ̈u ŋuɛ̈n. Jɔŋ bɛ nya ja ke cï piɔ̈u ŋuɛ̈n. Yen ke ba yen ŋöŋ diäk gɔl yen jɔn dan a lok thok ba jɔn diäk ŋoot wei. Kë ca daai piny, an kɔɔr ba rëër thïn pɛɛi ba wuthii yïn. Ë bäny wun ca daai piny, an kɔɔr ba rëër thïn pɛɛi ba wuthii yïn. Alɛɛr ayam paan ë Monica ba la cuel rɔɔr ku miɔɔr ye biɔc. Alɛɛr ayam paan ë Monica ba la cuel rɔɔr ku miɔɔr ye biɔc. Ba la cuel rɔɔr ku miɔɔr ye biɔc. Alɛɛr ayam paan ë Monica ba la cuel rɔɔr ku miɔɔr ye biɔc. Yïn tiŋ akuany loor ë dï nyan ba. Nyan dia ba ma biɔc yen ke nyan ya wok ma nyaŋ jɔt. Ayen ke nyan yan woŋ Manyaŋ Jɔt. Ayen ke nyan yan woŋ Manyaŋ Jɔt. Yen ke nyan yan woŋ Manyaŋ Jɔt. Ayen ke nyan yan woŋ Manyaŋ Jɔt. Jɔk bɛ̈n ala ke cï piɔ̈u ŋuɛ̈ɛ̈n. Jɔk bɛ̈n ala ke cï piɔ̈u ŋuɛ̈ɛ̈n. Ayen ke nyan yan woŋ Manyaŋ Jɔt. Kënë dan alo thok a jɔl jɔk loi wei. Ayen ke wën yan woŋ, kënë dan alo thok a jɔl jɔk loi wei. Kënë dan alo thok a jɔl jɔk loi wei. Kënë dan alo thok a jɔl jɔk loi wei. Nyan ya lar wun dït bäny kë ca daai piny, nyan kɔɔr ba rëër thïn pɛɛi ba wut dhil woi. Ku kaida yïn ca nyuɔ̈th kë piɛth. Nyan ya lar wun dït bäny kë ca daai piny, nyan kɔɔr ba rëër thïn pɛɛi ba wut dhil woi. Lënë na ŋär aca cɔl aba gak tääu apäde. Ë din piny jɔl a Lënë na ŋär aca cɔl aba gak tääu apäde. ku ya tiŋ Kolnyaŋ ëbɛ̈n. Ane tiŋ dït ë baai, ku ya tiŋ Kolnyaŋ ëbɛ̈n. La bɛ̈n bɛ̈ny ba dhëŋ la yöt diäär. Ane tiŋ dït ë baai, ku ya tiŋ Kolnyaŋ ëbɛ̈n. Ane tiŋ dït ë baai, ku ya tiŋ Kolnyaŋ ëbɛ̈n. Ë gak agɔ̈r nhial ë thok nɔm. Ë gak agɔ̈r nhial ë thok nɔm. Ë gak agɔ̈r nhial ë thok nɔm. Raan tuany ke yïn ba rom ɣɔn. Raan tuany ke yïn ba rom ɣɔn. Raan tuany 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 ba rom ɣɔn. Ane tiŋ dït ë baai, ku ya tiŋ Kolnyaŋ ëbɛ̈n. Ane tiŋ dït ë baai, ku ya tiŋ Kolnyaŋ ëbɛ̈n. Ë gak agɔ̈r nhial ë thok nɔm. Ë gak agɔ̈r nhial ë thok nɔm. Ë gak agɔ̈r nhial ë thok nɔm. Raan tuany ke yïn ba rom ɣɔn. Raan tuany ke yïn ba rom ɣɔn. Raan tuany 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 ba rom ɣɔn. Dïn ë piɔ̈u adï, dïn ye jɔt ë thabun. Dïn ë piɔ̈u adï, dïn ye jɔt ë thabun. Dïn ë piɔ̈u adï, dïn ye jɔt ë thabun. Dïn ë piɔ̈u adï, dïn ye jɔt ë thabun. Abënë wä ya thuur ë kamera, ka bënë wä dɔm, ë dï cï dï lɔc thïn ë dïn ke ye jur. Abënë wä ya thuur ë kamera, ka bënë wä dɔm, ë dï cï dï lɔc thïn ë dïn ke ye jur. Abënë wä ya thuur ë kamera, ka bënë wä dɔm, ë dï cï dï lɔc thïn ë dïn ke ye jur. Abënë wä ya thuur ë kamera, ka bënë wä dɔm, ë dï cï dï lɔc thïn ë dïn ke ye jur. Dïn ë piɔ̈u adï, dïn ye jɔt ë thabun. Dïn ë piɔ̈u adï, dïn ye jɔt ë thabun. Dïn ë piɔ̈u adï, dïn ye jɔt ë thabun. Dïn ë piɔ̈u adï, dïn ye jɔt ë thabun. Dïn ë piɔ̈u adï, dïn ye jɔt ë thabun. Dïn ë piɔ̈u adï, dïn ye jɔt ë thabun. Dïn ë piɔ̈u adï, dïn ye jɔt ë thabun. Abënë wä ya thuur ë kamera, ka bënë wä dɔm, ë dï cï dï lɔc thïn ë dïn ke ye jur. Abënë wä ya thuur ë kamera, ka bënë wä dɔm, ë dï cï dï lɔc thïn ë dïn ke ye jur. Abënë wä ya thuur ë kamera, ka bënë wä dɔm, ë dï cï dï lɔc thïn ë dïn ke ye jur. Abënë wä ya thuur ë kamera, ka bënë wä dɔm, ë dï cï dï lɔc thïn ë dïn ke ye jur. Alan paan ë gak, alan dït acol ku liep. Paan Aliɛɛr acï alan cï meth gak. Rɛm ë tiam rɛɛr acï gak thuur ë gak arɔ̈l paan Bor paan Adhiam. Paan Aliɛɛr acï alan cï meth gak. Baai apiɛth ëbɛ̈n, dun gak ayï ke paan Adut nyan. Alan paan gak alan dït acol. Paan Aliɛɛr acï malak ɣɔl acïn ke tääu. Nyan acam dɛɛr acï gak thuure, gak arɔl paan Bor, paan Adut nyan Bor. Aŋɛɛr, aŋɛɛr wut Makir dhaŋ tak, bï nyïïr adöl den ku cieŋ baai, cï nyïïr amuɔ̈n nhial. Aŋɛɛr, aŋɛɛr wut Makir dhaŋ tak, bï nyïïr adöl den ku cieŋ baai, cï nyïïr amuɔ̈n nhial. Pani cieŋ ku ka mum nyïïr. Pani cieŋ ku ka mum nyïïr. Aŋɛɛr, aŋɛɛr wut Makir dhaŋ tak, nyïïr aduɔl den ku cieŋ baai, cï nyïïr amuɔ̈n nhial. Aŋɛɛr, aŋɛɛr wut Makir dhaŋ tak, nyïïr aduɔl den ku cieŋ baai, cï nyïïr amuɔ̈n nhial. Pani cieŋ ku ka mum nyïïr. Anyïïr ke col kuɔɔt, pani cieŋ ku ka mum nyïïr. Pani cieŋ ku ka mum nyïïr. Pani cieŋ ku ka mum nyïïr. Aŋɛɛr, aŋɛɛr wut Makir. Nyïïr aduɔl den ku cieŋ baai, nyïïr amuɔ̈n nhial. Aŋɛɛr, aŋɛɛr wut Makir dhaŋ tak, nyïïr aduɔl den ku cieŋ baai, nyïïr amuɔ̈n nhial. Dam ë yï memec acï thïn bɛ dhïn bï wei ye. Yara yï luth thic mat ku bï la rɔ̈m ya. Panda koor ku ka cie gam, jɔk rac ë yï ku wei yï nɔm ka kɔc ë ke cɔl. Ande gam ande dïri piɔ̈u wei, aliu diäär. Dam ë yï memec acï thïn bɛ dhïn bï wei ye. Yara yï luth thic mat ku bï la rɔ̈m ya. Panda koor ku ka cie gam, jɔk rac ë yï ku wei yï nɔm ka kɔc ë ke cɔl. Ku cie gam ande dïri piɔ̈u wei, aliu diäär. Ye yï ka ye lueth. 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 Ke ye guk Ajuɔŋ, tun abï yɔu lundhiɛ. Mɛt ayɔu në meth, ku yuŋ ë dhoor atɔ̈, nöm nɔm ayuɔm amer. Ka ye guk, ka ye guk, ka ye guk ëlä, athöl ë tuŋ ëlä, athöl ë tuŋ abac, ka ye guk Ajuɔŋ. Ɣɔk ajiëk, ɣɔk acie ɣɔc cïn yic, naŋ magak ku naŋ thɔn, ya dhaŋ ɣɔc ku ɣac löth, ya tuɔɔr ɣɔc ku naŋ wei tuŋ. Yeŋa cï jïïl cï ɣɛn ë dhïm yiic? An cie diɛɛr kë ba cam ë lek kɔc röör. An cie diɛɛr kë ba lueel wën alök yɔl acie mɔ̈ɔ̈ŋ ë dhoor. Tɔ dɛ̈t ë guk, ajuɔŋ kɔ̈k aa nɔŋ ë luth, wën kuɔl abui dɛ̈t ë duɔ̈i, gal alök acie mɔ̈ɔ̈ŋ. Thank you. Kë cï amanda looi, wai dhuɔ̈k ke ŋuan man aman. Wun ë Biöör yïn ca muɔ̈th, muɔny nyankäi. Amanda yïn ca muɔ̈th, yïn ca jiël kën kan yuth thar. Yïn ee nyuäth ke yïn cie muɔl, guɔ yï muɔlë, ku muɔ̈k Gäräŋ, ku dhaŋ akɔ̈u, pan gäi ca dun nɔm. Të yïn apiɛŋ thïn akuc, të yïn ala piɛŋ thïn, ke kon gäi tɔ̈ tɔ̈ɔ̈në. Ë tök ënë. Aye man thiëëu, ë maŋ ka kënë com gäi ke nyic. Të thiëëk gäi ke kënë, buk lɔ bï diëër man ka bï diëër nïn ke rou. Këdu aca dhiëët, ku këdiɛ̈ aca dhiëët, Gäräŋ ë këde dhiëët. Këdiɛ̈ luɔi en, ku kë looi tï, aye tök. Wai dhuɔ̈k ke diäk ku yïn ŋuan, yïn cï bï raan man. Yïn cï jäl amoc. Shukran. Bɛ̈n dhuk arëët. Acal mïth de wën cɔl aguɔk thɔn yen nɔm apuɔth. Acal mïth de wën cɔl aguɔk thɔn yen nɔm apuɔth, ë ma bɔ̈ dït cït koth thɔn adɔl ma. Ë mɛny thon, ë tï mɛny thon ma mɛr thɔn ye. Wël wei ye piath, ë cïn ë kuɛth ma mɛr thɔn ye. Wël wei ye rɛɛc, ë cïn ë dak ma mɔr wɔ cïn nïn tï. Jiël ɛn ë bï tɔŋ bɛ nya, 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 tɔŋ. Wërë kɔ̈u, athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Ku da dol yïn ca muɔ̈ɔ̈th, Deŋ Aluɛl yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Kë luɛɛl kë, kɔl acol ku ke de, ë cak ajuëc lueel. Deŋ col të tɔ̈ wën mal ɛn, bï ku rëër ka piɛth. Rëër ë Deŋ Aluɛl ka. Bï Deŋ thiik col akɔl anäk, ke Deŋ Aluɛl cï thiik. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Aye yen kënë. Muɔny cie ka looi akɔl ajak. Kɔn naŋ gäi, ke mïthkë, nɔŋ awan, yï Mayɔm Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, aa mïthkë akɔl ajak muɔny cie. Ajin Kolnyaŋ, Kolnyaŋ aliu. Anɔŋ muɔny cie, go thukul go riääk, thukul an yï Kuɔl Manyaŋ yï gäi. Ke ka ba nyin man a ë kööl, kɔc cï döm. Ke ka thar ë piny nɔm, kɔn ka kɔl a, ajak. An jam ëlë. Kë bɛn ke tem kɔ̈th kë. Atha tɔŋ, bɛ̈ɛ̈r, kënë ŋadï? Amal. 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 Yen tɔŋ rɔm. Go ke thar, kat adöl. Go dït, go thɔ̈ɔ̈r. Many bɛ̈ɛ̈r. Ë gai. Ë gai. Dït. Cï dït ë thar. Go gai ke. Yök dït. Gai, kan yï thok jäl apoot man. Thar ku cuk mony bɛ̈ɛ̈r. Mony bɛ̈ɛ̈r ajɔp piɔ̈u. Wu, wu, wu. Cɔl tiŋ thok thɛɛric. Ku yötic, bɛ̈ɛ̈r guɔ̈r piny. Dït kan jäl lɔ ke yïn mol. Dït jäl ayö, jɔ tɔŋ la mac amaan. Dït ë jäl acie dhöl. Kën ŋɛn ë pïïr. Cie ŋɛk ë mɛnh kënë kënë, ee raan de adöl, dït dɛ̈t cï thou. Ë dï kënë kɔ̈p aliec. Ee kënë gäi kënë, ŋɛk kënë mɛnh kënë, kënë thɔ̈r ë tɔŋ gam, mɛnh kuny cï yï lɔ̈m, mɛnh kënë kuny. Ŋeeny, cï tök ë yï, apiɛth ɛn gɔŋ ca kän pïïr man, kän ka kony, wek wɛ̈t ka nuaan. Kän cï jäl gööl kuan cï dek kar ɛn thïn. Ku tɔm la cil wek diäk. La liɛc wek të wɛ̈i ɛn, wek ë nïïm thïïr, wedhia, jɔ we nïïm. Rɛɛc ë man can pïïr, kän ka kony. Ë nhiam mɛnh, ë mɛnhdu, ku yïn ka ŋɛny, ŋɛny ke kɔc kony. Yen ka kony ë dït, ŋɛny ka kony wek aa. Ŋɛny ke kɔc luɔ̈k, yeu yïn dhiau, thou, ka cï tɔŋ nɔ̈k. Pïïr, ka pïïr cie we naŋ an ë tök, ë töŋdu, ca lɛ nyɔk aya. Yen, Deŋ Aluɛɛl, ee këde jɔu nɔm. Cï man ee ke looi ke baai ënë, cï yï man ee kën, ee këde jɔu nɔm arëët, bï këde dïr. Awär ë wa baai ënë wa döl. Yen ka yen ë jäl cɔl alä, Deŋ ë miɔ̈th ë cɔ̈k ŋäär, ku jɔl löŋ kuany cök. Ë käŋ aa ca piŋ aya. Ee kërë Deŋ Aluɛl kënë. O yïn Deŋ Aluɛl, jamdiɛ̈ abï kuur. Shukran, baba diɛ̈. Ëde, akɔ̈l ë cuɔl. Yïn, kë ca luɔi ɛn aya, ɛn Deŋ Col. Yïn ca looi ɛn. Ca looi. Yïn ca yiɛ̈n raan. Raan duɔ̈t tɔ̈ ka. Cie kë la yum kën. Ɛn ë leec. Ɛn ë leec. Yïn Deŋ Aluɛl. Yen ë wɛ̈t ba markë. Jam ë ke lɔk, ë lɔk wël ka. Jam baba diɛ̈ cï raan tem thok. Wël ajuëc. Apiɔ̈u ëtɛ̈n. Man ë ka ke diäk. Ŋeny ke yï. Ku jɔp këdu nɔm. Raan acïl bï yuiik tëde Deŋ Aluɛl kïn muk miɛt. Ë cɔk. Ë cɔk. Liu. Kën yï. Man ke na a luɔk kïn yï luɔk käk tɔŋ, ayïn ŋɛny arëët. Ŋeny ke yï yiɛ̈n an të tök dït. Ka lueel aya lu yï man, yan yï lu, luŋ yan yï lu. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Am kɔc tɛ̈ɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Amin. Ke muɔ̈th Nhialic lueth. Ë thɔn kënë, ë piɔ̈ɔ̈c kënë, riaar ke kënë. Ma peer ka kënë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔr ma yɔm nyɔk abï. Raan jam ɛn, raan cɔl Mabiöör Pandiɛ̈. Yen, kë ba lueel aa ka diäk. Wël kuɔ kedhie, acï gɔŋ ye lueel. Cï theek baai, ke cieŋ ke baai, ee tök ke cï wään. Ɣɔn në col, kɔc ke le lɔ col guɔ̈ɔ̈r, ayï Deŋ Aluɛl. Ke ka ke la col guɔ̈ɔ̈r ɣɔn, col akɔ̈l. Män ë diäär, tɔ̈ ya. Deŋ Aluɛl, kaam tɔ̈u wɔ, wɔ tɔ̈ tök, acïn raan cï woi. Nyïïr ke kedhie, cïn nyan cï määr, ke cï liaa cä döl en. Riëëu en röt riëëu, thiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Aye thiik, thiik ken, aye keer ke kɔc tɔ̈ thïn kedhie. Ɣɔn keer kɔc, keer kɔc ee tɔŋë, Deŋ Aluɛl keer peeth, ku Pandiäär biaar keer peeth, ku Duööc biaar keer peeth. Kek aa ka wäär en ke gup nyɔɔth. Yïn acïn të dɛ cï keer, ee peeth, ku na ciɛl ayök ke liu en ke thiik ken kɔc. Tɔ̈ ya. Man, thiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Kë luɛɛlkë ë wɛ̈ɛ̈r koor. Yen ɣɔn, thiɛɛk yen nyan cɔl Amanë, ë nyan tök. Wën jɔ ë Gäräŋ ke arou paanden ke rou. Kon ë tök. Alɔŋ nyan dɛ cɔl Yär ë tök. Ku Mawut ë tök. Ku Ayuɛn ë tök. Alɔŋ diäär ke ŋuan. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen kɔckë atɔ̈, acïn raan cï jäl, aa pïïr nyin kedhie. Gai, wäär ler en jiɛc yic, yen adöl lɔŋ kë cï kuöny ye. Lɔŋ cï kuöny kek aake bï dhɛ̈ŋ ɣɔn, dhɛ̈ŋ ɣɔn yen, ye lueel abul ke diäk, ke dhɛ̈ŋ ke diäk. Acïn raan dɛn ɣɔn dɔm kɔc, Anyanya wan. Aa kɔc kuɔ bï la bɛ̈ bei määr, thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ke lɛc yen röt leec kënë. Yen man thiɔ̈ɔ̈ŋ, aman ë wään määth Gai. Aman ë wään määth, abï Nhialic abï cuɔr. Kë cï looi ënë, abï Nhialic ye cuɔr. Yen ke ca Gai Maköör, wɔ cï lɔ yenhom. Tɔŋden thiin dɛ cï rɔt looi, wɔ cï bï lɔ yenhom. Wɔ yï Mabiöör man, ku Nyɔŋ Anuaan, ku Alir Anuaan, wɔ cï lɔ yenhom. Tɔŋda bï thök, thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen aman, ku tɔ̈ yï piɛŋde, wek, wɔ yïn jam ciɛlic. Ke yïn cï ka kuɔ piŋ. Apiŋ yïn. Ɛn Mabiöör ke jam. Ɛn Mabiöör ke jam yïn amanda. Aye tɔ̈ tëdɛn ɣɔn thiɛɛk cɔl wɔk yïn wɔ Gai Maköör. Kën yïn rec. Kën piɛŋ wël kuɔk. Ba ke ya dhiit. Kɔc aa tɔ̈ ka thii aa thiaak, ku ka cï nyic. Gäräŋ ka thii ke thiaak. Kon döth en dɛ bɛ̈i. Ka cï nyic. Ee bï ya piŋ röt, ku na la a jam thiek, ka luel ayïn wuur atɔ̈, yïn ka tɔ̈ nyin Gai, yïn aman, ku yïn Gai Maköör. Gai Maköör, tɔ̈ piɛth. Cï man ɣɔn, thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen cuk leec, luɔi cï looi ënë, Acïn thiŋ dɛ bɛr keer, ë nuɔm. Nuɔmdu nɔnë, yen ka ye jɔt kɔ̈k ëköölë, bï lɔ bɛ̈ɛ̈i ke rou. Athii anë, ku aka lueel, ye ŋö yï kɔɔr kë looi ëtï? Ka lueel ke mony aman ë gäi, yen kë ɣɔ̈k bɛ̈ɛ̈i ke rou, ya dul ke ba cuer. Yen wok tök yen närken, närken ke tiŋde. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen kënë, yen ke luɛɛl, yen yïn buk ja ba dhuök bɛ̈ɛ̈r wɔ yöök yïn amande. Man ee këdiɛ̈n ca lueel, wɛ̈t, kän wɛ̈t Bɛ̈nydït. Shukran, Mabiöör. Kë luɛɛlkë, raan ë cɔl aman ë gäi, an ë cɔl Ŋɔ̈ŋ Deŋ Thii, cɔl Ŋɔ̈ŋ Malaŋ. Yïn aman, kë ba kan lueel ë cieŋ wäär yï Gäräŋ kenë aman. Tɔ̈ kenë yï ka liu man. Wäär tɔ̈ Gäräŋ kenë aman, aake ye rɔm. Aman yen yï cɔɔl. Aman yen yï cɔɔl aake ye rɔm ke yï Gäräŋ kenë tiŋde. Yeŋö cïn rɔm wën gäi Maköör? Ye rɔm wën gäi Maköör, kë yan lueel aya. Ye rɔm wën gäi Maköör, gäi Maköör. Ee mɛnh bɛ̈ny ku yïn mɛnh bɛ̈ny. Tääukï dindiɛ̈n. Wa yï ye cïn këdiɛ̈n bï la tëde. Shukran, Gordon. Kë yan ë lueel aya. Ka tɔ̈ ke Deŋ Aluɛɛl, ë ni Deŋ Aluɛɛl ë yïr ë kɔc guai. Deŋ Aluɛɛl ë kɔc guai. Yan ë lueel ake kɔc guai. Gäi ë go kɔc guai, kënë bɛ̈n bei thukul yic. Awäär, ka cï yï guiir bä bï lööm yï Maluel yï Ajuɔɔk. Awäär, ka cï yï Gäräŋ yï Acop. Acï bä lööm rin ë Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Acïn tëda liu. Ye wär lueel, wär cieŋ, ye kë lueel ke kërë löŋ, cïn këda. Mani gäi Maköör, cï thiik thöny nɔm. Cï thiik thöny nɔm, ana ye yïn bï kɔɔk, gäi Gäräŋ ba ke cie muk. Ba ke cie muk, ke mɛɛdu ka luɛɛl amuk, kɔɔk gäi Gäräŋ, yïn ke Gäräŋ ëkööl, ku yïn ke gäi. Yen yïn wut Adöl, yïn ca kɔn muɔ̈th rin Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. We diäär cï we ca ke muɔ̈th rin Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ë ba ë bɛ̈n kënë, kë cï nɔm kuɔɔt, acïn aliu thïn, gɔ wut Jïïr atɔ̈, wut Anyaŋ Col atɔ̈, wut Cam atɔ̈. Rin Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ë raan jam ënë, ë raan ë cɔl Mac, Mac Akɔl Mac. Cïn raan kuc cɛn gɔ ayï gäi Maköör. Kë luɛɛl ë kë, kɔɔr peec kë yen jam yen ë tëër, din ë cï Ŋɔ̈ŋ Malaŋ tääu en ë dindiɛ̈. Ë dindiɛ̈. Kë yen acï ber tääu dinë. Yen ke dinda kënë wadhia. Kë thiin ba tääu, ë wut akoor, ku ajuëc thon thïn. Din ë mony Aliɛu, yen ka tääu. Bï tääu ka bï. Tääu. Eye wut akoor, wut arïïr thun puɔth, wut aya thɔŋ ke wun Deŋ Jaläŋ. Raan Aliɛu guac bɛ̈ny. Guŋ waat awa. Wände athɛɛn man ë lueth kuac ë na yäŋ bï jɔt yï ye wun wai. Aluel ya cäŋ Mabiöör en cï puɔl Bor. Shukran, Mathiaŋ. Yen ë din yan ë tääu ya. Ke yan ë tääu. Wut Deŋ Jïmanë. Akoor. Ku ajuëc thon thïn. Man tɔ̈ en, tɔ̈ baai en Adöl, ka baai Kolnyaŋ ë ka nyic. Yen ke cɔk Aliau, cï akuur, ku tɔ̈ Aliau ëtï ë ka nyic. Ë din ya tääu ë dinden. Yen ëköölë, yïn aman, yïn cï bɛ dhiëth. Yïn cï dhiëth man raan ë kuc yïn, man ë kuc yïn acï bɛ nyic ëköölë, ye ŋa kë ca pacuur ëköölë. Ka man ë gäi. Yen ë lɛi pinynhom ke ye kɔɔr, ku acïn dɛ ye kɔɔr. Yen anɔŋ kë kɔɔr piɔ̈ndu. Aye lɛ̈i, kë yïn bï Nhialic abï dhiak ë cool nɔm tueŋ. Yïn cï tuŋ bï bɛ piit, yïn bï jam. Ye mɛnh bä dhiëëth, ke mɛnh wä abï jam. Ye kum ka bï kum. Yen ke lëk yïn, kë piɛth ca luöi kɔc ënë, aa rin lɔ ku jɔt ke kɔ̈th. Kë wäär cï wɛ̈t amäthkuɔn cï kɔn looi wäär, yen ke ke ca bɛ looi. Yen ka cïn këde, wuur ë ca cuiic. Ku paan ë kɔc Deŋ Jɔn na yen kɔc cuiic thïn kedhie, acïn raan kën cuiic. Acï kɔc cï döŋ nhial ënë, ku be raan thou mia, ë ka cuiic. Yen, an bï ja kɔc tɛ̈ rin wun wä ku jɔŋdït lɔ jël. Wun ku Wä ku Jɔŋdït lɔ jël. Aa raan cɔl Mabiöör Ateth. Ee yen, wek kɔckuɔ ke tɔ̈ piny nɔm, ee ya lɛɛc raan cï këpiɛth looi, en ke ke tɔ̈. Yïn aman, ku lɔn bï kɛɛnydu abɔ̈ ɣɔn ku lööny Deŋ piny ɣɔn thëëi, go kɔc la luaŋde, kɔ̈k, ɛn pɛɛi luöi luak, ɣɔn yïn gɛɛm thuk, yïn cieŋ paandu man. Yïn dhia yïn tɔ̈ paandu. Ku köölë, kë ca looi, ee kë piɛth arëët. Yïn anäŋ Nhialicdu, Nhialicdu në cakï, cï tääu tëdun paandu, ku aca dhiit yic ëköölë. Yïn cï tëëk panɛ̈ɛ̈rduön, të dhiëth moordu thïn, acïn tëëk thïn. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Nɛ̈rkuɔn aa lɔ̈ŋ ë yïn, ku yïn cï bɛ̈n naŋ kɔckuɔn, kɔckuɔn abï bɛ lɔ̈ŋ. Aya lueel akë yï dääk, ka ba dhil yök ëköölë, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït lɔ jël. Anɛŋ kë ye dääk, ka ba dhil yök ëköölë. Kë tɔ̈, aya nyic yïn aman, aya lueel, ee raan ku cin, ku ɛn man kën ca thiɔ̈u wën yïn ë thaa ëbɛ̈n, aya nyic yïn tɔ̈ wën mɛnhku. Yïn tɔ̈ wën mɛnhku, yïn tɔ̈ wën Gäräŋduön, ku yïn tɔ̈ wën moor anyiɛɛi. Yïn cï mec wën keek. Ee raan mec ka kuc cïn raan dëkï yïn tɔ̈ wën mamadu, ku wän mudu ku mïthëkɔckuɔn yïn tɔ̈ wën kɔckuɔn. Në ye köölë wek kɔckuɔ wedhie yïn Adöl man cï ja bɛ̈n ëbɛ̈n ë köölë. Acïn kë juääc, acïn kë juääc tiaam. Cï man cïn bɛ̈n yïn Adöl. Anaŋ kë cï wën Gäi Gäräŋ lueel nhiɛɛr tënë, ku kek tɔ̈, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ke Gäi Gäräŋ yen amɛnh tök ë lɔ ku dhiëëth, ku dhiëëth mɛnh tök. Kɔc diäŋ cï döŋ ke köölë, anaŋ Gäi Gäräŋ, aya lueel ayïn Adöl, jɔl ba them ë köölë athiik anaŋ diäärken, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït lɔ jël. Bï cï be dhith ë dhïnh, bï cï be dhith ë dhïnh ke mïthkë. Wën töŋde kenë, ku wën ë kenë, ku wën thiin tɔ̈ nhial, thiɛɛi Nhialic pïïr. Na nɛŋ riɛldu yïn Adöl, ke yïn jɔl bɛ lɔ̈ŋ ë köölë, bï bɛ naŋ kɔcken ke kɔckë, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït lɔ jël. Ee kë liɛm naŋ wek kënë wek Adöl. Yen ke cɔ̈ɔ̈k de ya, yïn aman, acïn, wɔ ke kɔc cï döŋ të naŋ Deŋ juëc cï döŋ bei yen, ku raan cï lɔ lɔŋ tï, ai kɔckuɔn kedhie. Ayuku nyiil ana de ke tëtï ya, ee tëdɛndɛ. Tëdɛn cieŋku tënë manë, acieŋku, ku aye wɔ jäl wɔdhie, wɔ ye lɔ lɔŋ tï, ku na lok lɔŋ tï, wɔ ye tëë wa thou lom abör jiɛɛi, ku lok ke yök ke ya döör. Kɔcku ya kɔckuɔ ya cuk aman. Amanë, aba ya lɛ̈k monydu ya, ku luelu kɔc cï ca lɔ tëtï aya döör, ku ka ye kɔckuɔ ya, aba ya luelu ya. Ee tëdɛn dɛ̈k ë tï. Manë kënë yen ke ke thɔ̈n yïn, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït lɔ jël. Mäthkë bɛ̈ny, mäthkë bɛ̈ny, maŋkë. De ɣa luɛɛl, ka yï luɔi. Ëna wɛ̈t ke lɔ, ke bɛ tem, wɛ̈t ke ka guut Deŋ thii. Deŋ yök, ke ka guut Deŋ col akɔ̈l. Ee man, a jiɛl bɛ̈n, wa tɔ̈ mïth ke Deŋ Aluɛl tënë, wa dhuëëŋ ke wut tënë. Deŋ Aluɛl këpiɛth luɔi wut tënë. Adöl cï luɔi. Yïr ë këde. A yïr ke thiak. Gai, ala yɔu, wëët, Malueel, kɔc cïn ë. Ayï ke dhiak, cï raan kɔc aa luɛl niɔp. Kë luɛɛl kë, wäär dhïn wɔ gäi, ë gäida. Wɔ ke ye röt ruai kë, wɔ kɔ̈k. Gäida ku tɛ̈c kut. Kë cï rac tɔ̈ gäi. Ë wän tök, cï kɔn de ŋa luɛɛl, cï ke tɔ̈ paan gäi tënë. Wän tök arac, adöl läŋkë. Bï wɛ̈t gäi bï röt jɔu, cï bɛ bï mɛn tök. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ke aa kɔc dït cï ɣɔn ë jam. Ɣɛn cɔl Gäräŋ Gäi Gäräŋ. Ɣɛn mɛn Adöl, tɔŋ kɔc Akɔl. Ku ɣɛn mɛn kɔc Daluɛl. Arin pial. Ee yen yïn raan bï la daai. Ee kënë kë loi rɔt Adöl. Adöl ëbɛ̈n. Dɔm Jïïr. Agut abaŋ, ku ke tɔ̈ nhial ke tɔ̈ ke thïn kedhie. Ku kɔc cam, ke ka nɔŋ kënë kedhie. Ku arëk köl ënë cï yuk tɔŋ diäär, ku la we diäär. Akɔɔr bï kɔc kedhie, bï ke cɔk bɔ̈. Tɔ̈ mi nyïthï, kɔc Anyaŋ, ku kɔc Kuɔɔt, ku Akɔl ëbɛ̈n. Kar bï bɛ̈n ëbɛ̈n. Kë ɣɛn jam aya, wek kɔc wɔ, yen acie nɔŋ kë cï kɔc puɔ̈u. Ku apiɛth bï kɔc kë bï atɔ̈ tök. Wɔ ku wɔ ya döör, ku tök aa looi. Yen jam cïn kɔc dït kuɔ jam ca nhiaar ënë Gäräŋ. Ka ke yuk looi wɔ kɔc Akɔl, wɔ ku wɔ ya döör, wɔ wɔ kɔc Daluɛl, ka ka cï ke looi. Wɔ tɔ̈ thïn agut ëmɛn. Anɔŋ kë gäi looi adäk luɔi. Baba. Anɔŋ kë looi adäk luɔi. Kë ba lueel ëbën. Yïn amani ca muɔ̈k arëët. Yïn ke cɔk gäi ëbën. Kënë, ee kë piɛth arëët. Kë piɛth arëët, acïn kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt ëbɛ̈n, kuan cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Bɛ̈n cïn we bɛ̈n we kɔc kuɔ kedhie, ku tɔ̈ tɔ̈u wek, we ca muɔ̈th wedhie. Yen, ë cä yen yɔl ë ja thar nyuɛn ëlë. An piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Piɛnhde bï këdu guëër kïn ë raan. Ayï rɔt looi cïn raan. Kë kɔc bɛ̈ɛ̈i tënë acie riŋ, acie thoda, acie. Kë yï bɛ̈ɛ̈i, akɔc kuɔn, anɔŋ kë cɔl kɔc kuɔn. Akɔc kuɔ kedhie. Cïn tëda. An wek kɔc kuɔ, ee muɔ̈th ke bä bï lɛ̈k wek. Yen aluel lë paan Gäi Gäräŋ. Kë cït kënë, abï rɔt aa looi thïn. Amen. Kun gäi nɔm nyïïr ke, wën nɔm nyïïr ke. Dhou yuk ke tääu ke, wɔ cï diäär wët amɛ̈thkuɔ ke jïl arëët aman. Acïn tiŋ cï raan kan cuiit. Acakë lɔ lëk ënɔ ka luel anyï tääu ke dhöör. Can wɔ cï wan kek apiɛth. Aman, nyïïr ka Adöl arur jɔt. Ku yuku jɔt röör alec ka yuku jɔt röör. Wɔ ye dɔl apiɛth wan röör kuɔ. Ku monydu acï cɔl mɛnhda yï luel baba. Kë yïn acɔl baba, abï bɛ̈n ke kabaradu. Ku tiëŋ yïn, kë tiëŋ mɛnh akën tiëŋ yïn. Oh, yen ke jön yï wɔ röör jɔt. Kë ba lɛ̈k yïn aman, wäär Gäi Gäräŋ, aye tɔ̈ paan mamadu. Ajɔŋ Deŋ Ajïth acïn tiŋ kuc lëëde, ke thiekic, aya luel alä, cɔk wɔ piŋ keek. Ka lec atai bï. Monydu, na ya run bɔ̈, ka luel amony aman Gäräŋ athik. Aman Gäräŋ. Aman Gäräŋ athik. Ë? Athik. Wɔ nhiaar tiɛŋ muɔi arëët. Tiɛŋ muɔi aya domdun, ye but nyäc, ye but nyäc. Ku na ye yïn ëtök ku cak dhiëth ke thiëër, ke ka cï lëu. Aluɛl alë, ciëŋ monydu apiɛth. Na cï monydu la bɛ̈n, ka luel baba, baba, baba. le tik kɔɔr ë tik ka luel yïn, ë ke tëdun ë cɔl tiɛŋ muɔi yï cɔl mama. Ë ka luel dun ë cɔl tiɛŋ muɔi dï yï cɔl mama. Kɔc aa röt dhom. Yen ke cɔk kɔ̈k paandu, thek bɛ̈l cï luɔ̈i wɔɔk, ee ke thiek ke ca rëët. Yïn nyan bɛ̈ny ku thiaak wën bɛ̈ny yïn. Ee kënë akɔɔr ba bɛ luɔ̈i kɔ̈k paandu ya. Cän woŋ cän yï thiaak, yïn cï diäär thiaak ke dhïc paanduɔ̈n. Cïn raan dakic. Raan dakic abac aliu. Raan dakic aliu. Yen ke cɔk, yïn, Gäi Maköör. Raan kën thiik nyan Adöl acïn kë cï yök. Acïn kë cï kan yök ke ye yök aliu. Ee piɔ̈u ciɛ̈t ke kën thiik. Cï man a lɔɔr bulic. Ku diën piɔ̈ndu akën tääu yïn piɔ̈u la guem guem ee bul, yen ke cɔk thiëŋ nyan Adöl. Wan nɔŋ ke miäk köl, ku kërë manë. Monydu, ye bom apiɛth. Ee monydu, ku ee babadu. Ye mïth dhäŋ wei ku luel baba. Ee dɔ̈ɔ̈r ka cieŋ baai. Ee kën aluel anyïïr ka Adöl aa röör jɔ̈ɔ̈r. Ee dɔ̈ɔ̈r ka yuku luɔi röör kuɔ. Yen ke lon yï wɔ röör jɔ̈ɔ̈r ku wɔ röör yɔ̈ɔ̈k lë, cï man a bɔ̈ monydu ka luel an kɔɔr tik. Tiŋ bï ya cɔl tiŋ aman. Bï ya cɔl tiŋ aman, acän yïn ee tony moc. Nɔŋ mäl thiindun tɔ̈ ka luel ë mäldɛn, abï la kaar tik. Bï la kaar tik, tiŋ bï ya luɔudië. Ku monydu ka. Monydu ka wɔ ye muk apiɛth röör. Kërë röör ayuku ŋën cök apiɛth. Man tɔ̈ wɔ ka dul tën wɔ rëër wɔ röör kuɔ, ku ayuku cɔl baba. Ee baba acï rin kuɔn yuku gɔl. Kënë, an ee cɔl Mary Awan Kuur. An nyan Kuur Acuer Biöör. Wan ka wan Malindi. An nyan Adɔ̈ŋ nɔm Juëër. Adɛɛr ya liny piny. An ee cɔl Dabora Muɔɔr Riäŋ Mabiëër. Yïn nyic ë wäär Riäŋ Makudït. Kë piɛth arëët, wäär thii piɛŋ ɛn, ye ya diɛr. Ku anɔŋ kë ye luel ayïn akul ba wet tëde cak këriëëc tɔ looi man. Cɔk rɔt në? Wai mïth, akɛcku. Ku yïn anyic wa wäär. Na ŋën wɔ ka luel ye kɔc de guɔ ciɛl, wa cek yak wurut tɔ kën wa abɛr. Ayuk mony awan man ku yuk mony diɛ̈ ka lele ke yuk ke këno. Wël yemë. Ku ciënë. Ku diäär bɛ̈n dït ke man ɣaac. Abël a bïk ënɔ ke ka ke wak aye ke cɔl gum ŋö. Muɔ̈th thok piny. Kɛlɛ tïŋ. Ë kënë alɛɛc ɛn, ku Nhialic kenë yïn. Ku nyan kei, wa nyïïr ka Adöl. Ku nyan Adöl. Atɔ̈, ku aye nyic, cɔl monydu thïk, yen ke wɛ̈ɛ̈r kë cï Awa lueel. Tiɛŋ muɔidu, kënë mɛɛndu, ku lek dïïr miäk aye lueel, ayï mïth ŋa mïth ke mony tök, aa cath ke kuany ke cök, ku leny ye kɔ̈u, ku leny ye kɔ̈u. Cï man an, muɔny bɛ̈ɛ̈r yen alueel ënë, ku raan raan kɔ̈u. Na tɔ̈ mɛɛndu, ka tɔ̈ mɛɛndu kɔ̈u, mɛɛn monydu. Ë kënë, ë kë yï wa, yïn wa ŋïn wa tɔ̈ le, aa diäär ka Adöl muɔ. Wa dɔm tɔ̈ kuɛthic. Ba kuɛth aba cuai të cï nyic. Wa nɔŋ dït man ë luel aca luɛl ca la nhial ku nyïïr thiaak bï ke thiëc thok man ben leŋ mat ku bï leŋ jäl rɔm. Ba luɛl jäl la nhial ba yäŋ muɔn nhial. Aluɛl ku ca deŋ alëu. Ku awär wa nïm ku wai ma cï ku wa tɔ̈. Ku mïth ku atɔ̈ ya, Nhialic kenë yïn. Yïn ka bï mïth ku ya ka dɔm. Ka la lok acie ŋöŋ ŋɔr nyuɔ̈th yen. Ya thɔn ɣɔc ku ɣaac dhuɔɔr. Piŋ dhuɔɔr acï dhuɔɔr miɔɔth dhoŋ ŋö. Dhuɔɔr ma yuɔp ë nyɔk aa miɔɔth dhɔn ŋö piny. Ka la lok aye nyic ka juëc ke. Naŋ lök. Wala buc dɛl ke thɔn. Ku naŋ thɔn ku naŋ lök. Wa ye ke nyic cït miöök. Ku wɔ koor awäc kɔc ye lëu nyin ë juëc. Amin. Tiŋ tök. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Acïn ka juëc bï ku lueel nyan ë Dɛ̈u Deŋ aya lɛɛc ka dhuk yïn. Wël nyin. Wël nyin këdɛn. Diäär wään mudhuun cak luny miɔɔr ke kakä. Ca looi ënë ka cɔk wa kääc kan akeek. Yïn ë ca cɔl ba bɛ̈n ba tɔ̈ jamdu yic. Wën akɔ̈ yuu nɛn ca lueel mama lɔ tërë ka cien kë bï looi kë yïn tɔ̈ thïn. Kë ba bï lueel acie këdiën guöördï, ba bï lueel kë piɛth ca looi, ca looi man ë röm ca ba mi diäk Gäräŋ ë ba bï nyuɔ̈th thïn. Wën yï wun awën akɔ̈u thaa dhïc. Kɛn dhiɛc kɛn nïïm. Tiɛɛŋ ke ca kääc en ke diäär cï wän mul ke thiaak. Tiŋ tök anyic ku tiŋ tök akuc. Tiŋ dït ka ca yiën wo tuŋ ku waŋ ayɛn. Ku tiŋ thii aca yiën tuŋ ku makuëi. Aye miöörken. Cï ca bam paan Adöl bɛ̈n agut yïr ë bɛ̈n. Acän diäär wään muth ca lueel bï ke jäl nyuɔ̈th Adöl. Ake thiaak ke tɔ̈ roor. Ku ka ke bɛ bɛ̈n wäär ke wa buɔɔk bɛ̈n ku riëëk kuanden, gokï jäl aka tɔ̈ guic. Yen ke an, ke ca kääc aya lɛc ka dhuɔ̈k yïn. Ku ba nyïïn man ca remden cɔɔl ke ca bam riäär Gäräŋdït. Wäär yiic ken ŋɛk diëër ë bul. Aa, ca ke ŋïn kën keek. Ku keek man kɛ̈ɛ̈c kek kën ke mama duɔ̈c jɔk. Abï këde jäl lueel alä, ku na yɔk aɣooi, ka aluac aŋïn. Aluac aŋïn. Ee alɛɛc ka wɔk ca kääc kën tuŋ ke miɔɔr. Kë ca looi ënë, kënë kan looi piny nɔm. Man we nyïïr ke tɔ̈ Amerika daai ke kënë. Ku wɛi kë cä man Gäi looi. Ku yïn wun ë Biöör wäär cä lɔ cä jam ënë ɛn. An ee bec kuan cï bɛ̈n të thiɛth adu. Yen ke tɔ̈ ɣɔn gɛ̈m wɔ yïn aman kënë. Diöör Adöl aca yiën yic de ku röt thiɔ̈ɔ̈n ke lɔ bï bul ater gɛ̈u wei abï bɛ bɛ̈n ë bɛ̈nden. Yïn nyiɛɛi piɔ̈u. Acu kënë miöör kɔn raan röör dïïr ku röm cabap, cabap Gäräŋ aya lueel aba cɔɔl aya yïn ka nyiɛɛi ba looi. Ku kë piɛth ë jäl dik, mɛnh Makur Mac. Luŋ aye lɔi. Ɣɔn en ŋïn luth na ŋäär ŋïn na man ë kën ŋïn. Ë luŋ Gäi Gäräŋ ke lɔi. Ka cï ke kueen Adöl ë röör dïït ke. Aba ke dhiith, ke wël na cï ke kueen ë röör dïït. Yïn bï riɛɛr dhiith, yïn bï luŋ dhiith. Luŋ në Makur Mac, ku luŋ ë pan Deŋ Aluɛl abï matic. Ɣɔn en ë thiik ake ye kuany ë nyïïr, nyan raan wek luŋ adhiith ke ye kɔɔr. Ëmɛn në wac din Gäi Gäräŋ wäär en muön kɔc ɣam acuk tääu. Na ye ke ŋïn, ka yï ke lɔ, ka bï la piŋ raandä. Araan ku cï bɛn yïn nyan Gäi Gäräŋ abï la ŋïn ë kööl thiɛth acie man. Yen acïn këdït bï la tɔŋ wek akɔ̈l ë cuɔl, ee lɛɛc ke bä bï dhuɔ̈k yïn. Ku ɛn acɔl Nyaŋ, wek kɔc daai aman kɔn aya man moot yiëk anyic ɛn. Ee lar aba lar paan kɔm Makur Mac ku jäl adhuk ɛn ë daai acie man. Aba jäl atɔ̈u wënde, ku jäl abɛ̈n tɔŋ wɔɔk kï mɛnhde yök. Alec Nhialic, ku Nhialic ka kënë yïn, yïn cuk ɣääc, yïn cuk pïïr nɔm nhial ala mi nyïïr wan ke dhïc. Yïn aye nyan tök, ku nyan tök tɔŋ ajɔŋ aŋeth. Ë nyïïr ke Gäi Gäräŋ acï bɛ a nyïïr tök, yïn bï a nyïïr ke thiëër ëkööl ë rin ku wun wäär ku jɔŋdït lajik. Kë yan we muɔ̈ɔ̈th kedhie, wɛ̈t nhial lueel mɛnhdiɛ̈ tënë ke wɛ̈t tɔ̈ kënë ɣɛn. Nhial yɔ̈ɔ̈k ɛn diäär tënë, wɔ piɔ̈u miɛt arëët. Wɔ ya ya dɔl kɛn ë dhiau. Ɛn ë cï Gäi Gäräŋ ë cä jïïl, cä jïïl arëët. Ɛn cie thät ë tiëm an kääc ɛn tënë. Kë luɛɛl ë kë, yïn wun Biöör, yïn Many Ajöŋ, yïn Jɔn. Ɛn, aluɛl alë, ɛn cï piɔ̈u la yum rin ke bɛ̈ny. Amen. Aluɛl, ɛn cï piɔ̈u la yum rin ku bɛ̈ny. Amen. Ee bɛ̈ny tɔ̈ nhial ku bɛ̈ny yïn. Ke yan piɔ̈u la yum kɔc ka ca lɔ̈m ca kem, ee yïn ke ɣɔcke. Kɔc cä kem kë, yïn cï paandiɛ̈ cɔ̈k piny. Yïn ee lai kut an ë rin, rin piɛth ku ke ka ke lai ɛn ke yïn. Ku muɔc cï gäk ke tɔ̈ aman kɔ̈u. Guɔ buɔm wäär ye gäi abuɔm, ku ya piɛŋ yïn ya gäi, guɔ lɔ ka bï nyandiɛ̈ la buɔm cï gäi dït. Ke la buɔm arëët. Ɛn ee rɔm wän ë monydiɛ̈. Ka ke ŋiɛc lueel nyïïr ke ke tïŋ ayith. Ku raan gam ɛn, wun Biöör ë gam ke kuöc guöp. Ee galam. Gäi Gäräŋ. Ee tɔ̈ ke thukul, ee gär. Ee gär alɔŋ cin galam. Ku na Anyanya 1, ee ke kan tɔ̈ thïn, ee kan luui, ee ke thiin. Ee tɔ̈ Anyanya 1 yic. Ee tɔ̈ Anyanya 1 yic. Ee jiëc mu Anyanya 1. Ee jiëc bɛ mu wäär, ake Anyanya 2 ake tɔ̈ Kɔriɔm yic. Ku ber bɛ̈n dhïndiɛ̈. Ee nhiɛɛr jiëc ëbɛ̈n. Agäi Gäräŋ man tɔ̈ ɛn tiɔp yic tëthië acïn guöp many dhaŋ. Ku ke nhiëër Nhialic kenë ye, ku ke nhiëër baai kenë ye. Kë lɛ̈k week, alɛɛc ka dhuɔ̈k yï mɛnhdiɛ̈. Juɔ̈r Atër alɛɛc ka dhuɔ̈k we. Juɔ̈r Amerika alɛɛc ka dhuɔ̈k we. Ala piɔ̈u yum arëët në kë ca looi. Wäär yen ŋɛ̈n ɛn miɔɔr ɛn kën piɔ̈u riɔ̈c aluɛi ë Nhialic ë lɔ athok. Ku ma lɔŋ yïn piɔ̈u këdiɛ̈. Aba ya jɔu, aba ya jɔu, an cï dhïth ë miya. Ë miya ka jɔ dhïth. An ë wɛ̈t Bɛ̈nydït. Ɛn ë cɔl Elizabeth Ajɔŋ Deŋ. Ɛn tïŋ Edward, Edward Gäi Gäräŋ. Ɛn a tïŋ Acop Aɣon. Acop Jiëc Aɣon. Ɛn an ë ke cɔl Ajal ya Lir Ayual. Tɛ̈k dɔ̈ nyic wek, wek aa biɛɛr tën. Ku kë ca looi ëköölë, ku yï wun abuk, ke wun man abuk, ku acak leec. Wɛ̈ɛ̈r, wek aa ca ɣɔɔc, ku ɛn man akuc diäär ka döör. Ku ëköölë, can makër can ë cuëët ku ayɛn, acï diäär ka döör aca ke bï nyic, ku ka ca nyic. Kënë acan we lec arëët, kë puɔth ca luɛɛl. Wëër marɔ̈ɔ̈diɛ̈, ayäk acïn nyan tɔ̈ baai, ku ayäk acïn wën tɔ̈ baai. Ku köölë, an nyan pandiɛ̈ ca yök, nyan path yak. Ku köölë, acan wämäth, acan ë yök aman gäi. Wëër bï ɛn an jam la cïn Gäräŋ cït mɛnh, ku köölë aca yök ke naŋ mɛnh aman gäi. Ka loi aman kek ëköölë, acie ke nyïïr ke looi. Cɛn ba ɛn adɛ̈ ka ca ke looi pandɛn. Ku ka cï ke looi ëköölë, aca ke nhiaar arëët. Diɛk kɔc ë cieŋ ka, ë wämuuth ku wanïn ɛn ke kɔ̈k tök, diɛk ye nyin tït panduɔ̈n aman gäi, në ca leec arëët. Wëër bï nɛn tënë, yïn ka ca bï bɛ̈ɛ̈i. Maldu ka cï kɔc kuɔk acï ke bä päl yïn. Mïnë tɛk dɔ̈, akaar bä beth dhit kɔ̈u tiɛŋ dɔ̈, buk be kɔ̈c ɣöt diäk. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen, anɔŋ kë cï wɔ nïïm määr. Wɔ ŋa yan wën ë rëët cï miɔɔr. Kënë atɔ̈ ya. Akë loiku tënë ke cɔl lɛc. Ku bï wɔ ŋïn ku wɔ diäär ke Gäräŋ, acän ɣɔn thiɛk ɛn an, ee thiak, ku räm tɔŋ Adöl, jäl la Kenya pan në Gäi Maköör, nɔŋ Jɔn Gäi. An, kën diäär ke Adöl aa kaŋ ke nyic guɔ̈p piɛth. An, kuc diäär kɔ̈k cï man tɔ̈ kek ëtɛ̈ɛ̈n, diäär kɔ̈k aa kuc ɛn, ku ka kuöc keek. Ku ɛn an, dhït ŋuan. An, cï run lɔ looi Kenya, ku bɛ bä bɛ̈n ku luɔi run aliau. Kënë atɔ̈ ya. Nyin ë man thiinë, wɔ bï jäl aa nyuɔ̈th ku luɛl aye diäär ke ŋa ka kuc, ka luɛl ka diäär ke Gäräŋ. Ka ben wɔ nyic guur. Ku wɔ tɔ̈ paan Gäi dït man, raan ë duɛ̈t ka tï wuröödië. Jɔn Gäi ku cɔl Dukan. Ë duɛ̈t. Ë duɛ̈t Gäi. Ke yen wɔ cï bï jam arëët, cak aa wɔ ɣɔn diäär moc kuɔ cuk pol nhiɛ. Buk ka thii kuɔ lueel cam man ye wɔ mïth, ë cuk ka kuɔ tääu. Ka gɔl ë cuɔl. Wɔ cï bï jam arëët. Alɛc ka dhuk yïn. Kë cïn këda piŋ. Diɛɛr akër cuɔth apiɛth. Këda ë kɔc jɔ̈m. Ku diäär ake cï diɛɛr ca arëët, diɛɛr piɛth arëët. Diɛɛr cïn ke wɔ piɔ̈ɔ̈ny wedhia. Agut cï waai ëbën. Ake tɔ̈. Ke yen diɛɛr aa kuc kɔ̈k kɔ̈k keek. Ke cɔ̈kdu yïn muɔn kaman, diɛɛr atɔ̈ arëët, diɛɛr ke cï ke cak. Ke yen malec, can cï ke dɔc cï kɔc jɔ̈m yic. Ku dɔ piɛth abï Nhialic tɛ̈ɛ̈n. Ku yïn nyaku toc, yïn cie thök. Kënë akääc ya. Aköl ë cuɔl wɔ bï la tër luɔi ku pinyda nɔŋ riɔ̈ɔ̈c. An cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n ë rin ku Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An ke tiŋ löth Majök, an ke tiŋ dït de muɔr ŋak nɔm. Mony piɔ̈u ye nyic. Acän kë cie moc man, aye nyan Kolnyaŋ nyic, yïn nyan Kolnyaŋ man duön kë ye moc man, duön kɔɔr baai, ye dɔc nyic tiɛɛt. Bï thok ayök nhiaar rin ke Wun Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cɔl Martha Dï Nyiën. Ɛn an cɔl Martha Yɔl Nyiël. An tiŋ pan col ŋueny Diŋ col Akɔl. Këdiɛ̈n luɛɛl tënë, ë lɛi. Ë lɛ̈i yen ka kääc ɛn. Ë lɛ̈i kan gɔl paandiɛ̈, paandiɛ̈n kääc ɛn thïn adël. Ë thiaka, ku dhiëëth thïn, athiɛɛi Nhialic pïïr. Aa kek aa kan ke gäm alɛɛc. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An be lɛ̈i gäm kɔc aman miɔ̈u, nyan miɔ̈u Agany Col. Cän këdït cï looi tënë ë kë thiekic. Yïn aman an cï bï jam arëët, acän aköl ë cuɔl an ke raan akë. Këdiɛ̈n luɛɛl, na dhiackï yïn nɔŋ nɔm ŋic cï man rɔn thiɛk yïn. Yïn cäŋ paandu cä jɔŋ modu. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Cɔ cäŋ paandu cï man a jɔŋ modu. Acän yen ke yï thoŋ raan col lueel ka yï Nhialic piŋ. Wɔ ke liac ɣɔn ɣɔn Ajɔk, ku Ajɔk liac ë Gäräŋ ku liac ë Matuɔɔr, ku dhiëthku tök. Na ɣɔn la dhiëth nyandiɛ̈n yär, go yï dhiëth, athiɛɛi Nhialic pïïr, wɔ jäl nyiic ke Nhialic cä Jɔk piŋ, ku cï Gäi Gäräŋ piŋ. Cieŋ paandu cï ŋa Jɔk modu wäär. Acän Ajɔk ëman tɔ̈ tënë, ayuk päär yeth ë cääric, yen ke caŋ Gäräŋduön, ayuk päär yeth, acïn agɛm, cɔɔi piɔ̈u piɛth paandu, ku tiëŋ dɔl kenë kɔc, yen ka ye nhiaar wunde, yen ka yen kɔc ke luui, yen kɔc ke luui kë cït kënë. Ku nyan cïn kɔc ke dɔc ka, ee nyan ku cieŋ. Yen la ye cu dhuök yïn, ku Nhialic abï yï jɔu, Nhialic kenë yïn kän ë wɛ̈t Bɛ̈nydït. Në Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aman ë ye duɛt, wa diäär ɣɔn ker tiŋdu ka kën ajiëc Bor. Monydu ka. Ëman yen ke ɣöök ke bɛ̈i bɛ̈i atëët ke cï ɣöök, ë buk yï bï jääm. Ka thii ya tɔ̈ lieny lieny të cï nyan yen wei ë man lɔ̈ɔ̈m. Na ca bɛ̈n a lɔ̈ɔ̈m cï manë, ke yïn cu jääm. Monydu ka moc aye muk thok apiɛth, ku moc aye lɔ̈ŋ. Acï yï lieny nyin të cïn yï rɛ̈ɛ̈r, ku na kɔɔr bï nɔ̈k ke yïn tëc ku kum yïnɔm alath. Aluɛɛl alë, yïn cu piaar nɔm nhial, alɔ yïn bï thöŋ we jam ya. Mïthkun kë, ka ca puɔth ku kɔ̈k ba ke bɛ dhiëth, abuk ke raar nhial në Walip yïn cï wɛ̈ŋ ŋäc ya yïn në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Akuɔ̈c yɔm naŋ Mabor ku paan akëm, cïn nyan man ka cï ɣöc, ku jiëëŋ ë böi ka lɔ̈k aguk dɛɛr, ya dhëŋ aba muɔc wa cïn ë dulɔm tɔŋ, ku gam tiɛɛk anaŋ ajɔk akueth yɔl kɔ̈u atiëu. Ka dït kuɔ yï nyan Ajak diɛɛr, niëu niëu la wut tueŋ, ee nuk nuk la wut ciëën. Ee ɣɛn Maria Col Alɔ̈k, an tiŋ Agut Yär Anyaŋ Yuak. Aman Agany Col, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, yïn nyan Agany Col. Kë mäth ɛn yïn, kɔc bï wek ke dïlë, aluel aba piök yiɛɛr, ku naŋ agol ama. Ya ba kir jɔ, ku naŋ agol ama, ku naŋ agol jök nyaŋ, du kal nyan bɛ̈ny, du kal nyan yär nhial lou ye wur bɛ̈ny. Nyan miɔu Agany, ye wur bɛ̈ny, ye luk luɔk. Cakë piŋ wä man Agany Col. Aka ka mandït kaka. Paandu ka mum paandu apiɛth. An ke cï ama löŋ ɣɔn, kɛn nyan thiin yïlë. Ya man bï gäm pïu kɛn Gäräŋ amar thok. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An ŋic cieŋ Gäräŋ, kɛn aman ë miɔu. Ë cieŋ akɔɔr ku ba bɛ lar ater. Wa döl, wala piöth yum. An ë cɔl Abuŋ Päc, an ë tiŋ raan ë cɔl Gäräŋ Wël. Ku an ë miän Ajak, an ë nyaŋ Ajak. Ku miän Ajak, miän Ajak ka naŋ Ajɔŋ miɔu. Ku yen ka naŋ aman miɔu. Ɛn nyaŋ Ajak kënë, yïn aman. Man paandu ka. Kë cɔl nya, ee cieŋ apiɛth. Ku diäär moc apiɛth. An ë thuɔ̈m an abuk wan cï thiëëk an nɔŋ paandië man, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee an ye tiŋdït wäär ku ca riääk aya, ku kën tiŋdië ca tɛ̈u akɔ̈u, ëdë ca ya nyïïl. Anɔŋ mïth ciem, anɔŋ ka thii cien ye ke cöl, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aman mäl acie jɔt, mäl acie kan piny, aban mäl ayen raan monyde ca thik bï akɔk ëkööl tëde mɛnhde kɔ̈u, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Man wɔ tim keek, dhaman ë lɔ. Ëdï cu jam abï ŋɛk a jam këdït, man yïn aman baai ka. Ku rin ke moor ka kɔɔu man. Cieŋ baai apiɛth cï man wäär cieŋ yï Gäräŋ Deŋ Juëër kën aman miɔu. Raan wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ca ye cɔl abuk pac, ba ke jäl aŋïn, ku yïn ca tïŋ të kääc ɛn thïn, an cï waŋ dhɔŋ an ŋɔl aman. Man anɔŋ kith ke dhïc ke cɔk atuc ka. Nyaŋ, dun jël. Wan ë kaar adït. Aluel gaŋ ariik ëlä, akën wut acï cït akën baar kuɔl wäär dɔm awut, dɔm awut ma jɔŋdït cɔk deet ë yuɛ̈n. Akën ɣɔn adhiac ma yöl ayɔm alɔk atɔ̈ tënë ku ɛn thär adït. Wɔ tɔ̈ akën ɣɔn ë nyin. Cï raan cï jäl paan ɣɔn, atɔ̈ pandiɛ̈n ɣɔn, ku ma yöl atɔ̈. Yen ë ɣɛn thär adït, wun Biöör. Yïn cï nyandiɛ̈ laar ya ɣɔn atëër. Acol ë bɛ̈ɛ̈r, acol ë bɛ̈ɛ̈r, ë tiŋ ë lëŋ ë mac. Yïn ë mony riɛɛr, nyïïr ka Adöl aa ka tuc, aa ka tuc. Na cï tuc, ke këdu kën ku cam ëköölë. Buɔm, ku yïn amat moc ë ka. Acie paanduɔn ye kuɛth, ku cï paandu cï kuɛth yïn cie tiɛk. Tiɛk ke diɛk paande. Ka lec ke yï nɔm të wën acie kacä, an thäär adï. An nyaluɛnhdït. An nhiaar wun diɔ̈m an ke ya looi an ye bï tiim. Ku ka tiim ke paandiɛ̈. Ye wä yïn wɔ ca kuɛth ku cä tëët cï kuɛth. Cɔ tëët kuɛth aba piŋ ë nïn ke ke dhïc. Yen ka bï wä dhiɔp thiek keei. Yen ka bï wä dhiɔp thiek keei. Yen ka bï wä dhiɔp thiek keei nɔŋ wën ma koor mac. Yeŋu? Cɔ tëët kueth. Thɔ̈r adït. Cɔ wä kueth. Ku cɔ kɔc kueth. Yen an cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Yen ka wek kɔc ku waidiɛ̈ wël acï adöl ke lueel kedhia. Wek an yam ajïth kë jam. Agäi wëndiɛ̈. Ayïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek an yam ajïth gäi kënë. Ku ke yɔm gäi kul ke dhïthï. An cï lëu ba thok deer ke yïn kën muɔ̈ɔ̈th. Kë piɛth ca looi, acï wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛɛr wɔ dun. En ke caŋdu yïn aman. Kë ɣɔn ya lueel ke kënë. Ɣɔn ya caŋ ku luɛl aman abï. Bï yen kony. Yen ë yïn man. Man nyan yïn. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen cök Baibol ban wo muɔ̈ɔ̈th, ke we ye kɔc ke Nhialic nït, we cä ke bï bɛ cɔl wun atër, ku we cä ke bï cɔl wun adït. We kɔc ke Yecu Kërtho, të naŋ ɛn, athia Nhialic piny. Baibol bɛ wo nïïm aciët bɛ we thiäi an, bï kɔc kaman bï la kueen, kɔc tök kën ye, bï kɔc tök baai tënë la kueen. Atɔ̈ në thön de Ɣebru, buŋ de Ɣebru yic. Yïn raan ye kuën ë Baibol, lɔɔr ku kɔɔr Ɣebru 13, Ɣebru 13. Ba kuɛ̈n gɔl ë cök tök ëtɛ̈ɛ̈n. Ënɔŋ cök yen ë gɔl ëtɛ̈ɛ̈n ë jam ku lueel në nhiëër määt, në ye dhiac, duɔ̈kkë nïïm ë määt nhiëër alɛc. Aye kɔ̈k malaika gɔɔŋ ke kuckë. Athiɛɛi Nhialic piny. Cök yen ka jiɛɛm en thïn, ku kë cï lueel aba jäl akueen yïn raan cï lɔ. Acï thɔn alueel duɔ̈kkë nïïm ë määt, nhiëër de määt. Ku duɔ̈kkë nïïm ë määt, nhiëër alɛc. Aye kɔ̈k malaika ë gɔɔŋ. Man na ye ɛn ë köölë, ke malaika ke Yecu Kërtho, tɛ̈ɛ̈dë cä ke gɔɔŋ ke we ye wut Atëk. Ku ka cï ke gɔɔŋ ke ke ye wut Adöl. Ku ka cä ke mat në rin ke Yecu Kërtho. Go kënë yen ke alɛɛc ca yiën week, ke we ye Kërthanoi ba laar biic, ku ba jäl akueen. Ku wek kɔc dït, jalkï lɔ lɔ̈ŋ yic, lɔ̈ŋ ee kër kɔc dït cï man ŋɛc yic wek ye. Akɔc aläŋ kë. Aya lɛc, aya lɛc Nhialic athiɛɛi. Nhialic kɔc piɔ̈u arëët. Wɔ le cïn jɔŋdït de ɣɛɛr. Nhialic piɛth arëët. Ke kɔc ke kedhia, acä ke lëu në ŋɔ̈ɔ̈r. Ku rin kuan mit arëët yïn jɔŋdït, yïn ke tɛ̈ɛ̈u ɛn ke nyïïn, ku ba ke ŋɔ̈ɔ̈r ke ɛn yen. Yen Nhialicda, rinku acï niɔp, rinku Wädït arëët, yïn jɔŋdït athiɛɛi. Yïn ca lueel yak röt kuɔɔr piny cï mïth thii. Yen Bɛ̈nydït, yen ke koor cie ke röt kuɔɔr piny ke kuanë, ku ka cï ajar nhial në rinku yiic. Yen kë kɔɔrku në ye köölë, paan a wun yï duɛt, paan ë Deŋ Jök ëbɛ̈n, yïn Nhialic de athiɛɛi, ka cï awut ku ke thiic nhial, ee kë ye cɔl pial guɔ̈p awel të naŋ raan, ee kë ye cɔl ŋäth, ye raan ŋoot, na dɛ̈k ke kuan, a luɛɛl ë Deŋ Jök ëbɛ̈n, ee tɔ̈ ke naŋ ë wään tök paan ë yï duɛtda. Ku wään tök kë, yen ka yï kuan ke Yecu Kërtho lueel ë ye kööl, në wään tök kë në wär rɔt, wɛɛr rɔt ë nyïïr, ku wɛɛr rɔt ë wät. Bï ke kɔckë cï Gäräŋ gäi ke bɛ̈ɛ̈ikë, ku mɛnh thoŋ dɛ̈ gäi, ku kuan ë Deŋ Jök ëbɛ̈n, bï raan töŋ cï döŋ, bï ye yic puɔ̈k, cï bï bɛ cɔɔl ke rinkë, bï ya rin ka athiɛɛi, ke bï bɛ̈n tëna wɔɔk, ku bï rin ke wään tök bï kë jäl. Ee kënë ka thiëcku tëna yïn, yïn Nhialicda, yen ka bï kuan thiëc, ku yen ka cɔl yïn, ku pial ë guɔ̈p thïn, ku miɔ̈cdu, yïn jɔŋdït, kë cï Adöl cï lööm në ye köölë wun ater, yïn ka lëu en ë jöŋ yic tëna ŋe, yïn Nhialicda. Nhialic ye miööc, Nhialic ë käŋ jɔp yiic, yen jɔp ë kënë yic, Nhialic de athiɛɛi, lɛcda acuk yiën yïn, ku aca lueel kë cï deer piny, yen ke ya kë cï deer nhial. Yen yïn cuk leec, kɔc ka mɔn kaman, acuk ke kan riɛl jɔŋdïtdu yic kedhie, në baai ëbɛ̈n alou, cɔk adɛ̈k piny ke wɔ cï cäk në yï, ku ka kual ayök ke piɛth arëët. Nhialicda ka cuk ke waan ë wacök ku dɛ̈k piny da yek thiekic, ku yïn muk gam alɛɛc. Rin piɛth ku yïn Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Awadɛn tɔ̈ nhial. Rinku abuk ya riɔ̈ɔ̈k, cɔl rinku cɔk bɔ̈, ye piɔ̈ndu cä looi piny nɔm ku cï piny nhial. Ye wɔ miɔɔc në köölë buk ya cam. Ye wɔ kuɔ̈n kärɛckuɔ cï man ye wɔ kɔc kärɛc looi wɔ kuɔ̈n, duɔ̈n wɔ cɔɔc thel, ye wɔ luɔ̈n kërac, cieŋ ee këdu, ku riɛɛr ee këdu, nuɔɔm ee këdu athɛɛr. Amin. Lɔ̈ŋ thiëëc ku riɛɛr Nhialic cɔk arëër. Nhialic cɔk arëër. Thiëëc Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ku nhiëër Nhialic, man ë jɔŋdït ajëk, abï a tɔ̈ kenë wɔ bï athɛɛr. Amin. Ɛn ke rin cï lueel nhial, ë cɔl Martha Ajam arëët jɔk. An nyan Atëët. Ku ɛn tiŋ Adöl, an tiŋ Aliɛr thok yïn wën kaman, an man Mariar Aliɛr. Rin ke wun wäär ku jɔŋdït ajëk. Ajɔl ɛn ba tïŋ ŋɔdiɛn amɔr ayï ba dïŋ ye Mayɔm Makë tiŋ Nhialic cam an amɔr gun lööth apath. Ë ma yïn a jɔŋ dɛ̈ ye. Ja thiaŋ abɛ̈i ke pan Ajɔl Manyan dït. Ye wɔ ke luɛl, wɔ ye ke jɔl adɛŋ miɛ̈u wee. Ajɔl man bä tïŋ ŋɔdiɛn amɔr ayï ba dïŋ ye Mayɔm Makë tiŋ Nhialic cam an amɔr gun lööth apath. Aja yï muɔc ke dït nyan kure. Tiaŋ luth gɔl akɔnde. Aja yï muɔc ke dït nyan kure. Ane luth ɔi wunda bare. Adït ke gɔl amɛn. Gɔl aliec muɔc. Adït ke gɔl amɛn kur. Wëi gɔl aliec muɔc. Adït ke gɔl amɛn kur ma. Ajöŋ bu lueel ëmɛn agut thɔn ë tik. Bu lueel ëmɛn Malual Ariak. Yaka bu lueel ëmɛn Bor. Lueel ë Deŋ ka Bor ma wal maja. Ba jil mɔr dhiŋ. Lueel ëmɛn Bor Rebeka. Ajöŋ bu lueel ëmɛn agut thɔn ë tiɔɔr ë kuc. Abu lueel ë dhian ë Malual Ariak. Yaka bu lueel ëmɛn Bor. Lueel ë Deŋ ka Bor ma wal maja. Kɔɔr ba jil mɔr dhiŋ. Aca yï muɔc ke dït nyan kure. Majuk aca bɛ̈ɛ̈i ë tɔŋ nyan piɛth. Majuk aca bɛ̈ɛ̈i ë tɔŋ nyan piɛth. Majuk aca bɛ̈ɛ̈i ë tɔŋ nyan piɛth. Maye dïït ya gulo. Maria dïït ya gulo. Maye dïït ya gulo. Maria dïït ya gulo. Majuk aca bɛ̈ɛ̈i ë tɔŋ nyan piɛth. Majuk aca bɛ̈ɛ̈i ë tɔŋ nyan piɛth. Atöŋ lɔc ke ŋɛɛr. Majök Ajak bɛ. Majök Ajak bɛ. Cieŋ Anyadiën ë mïth këde. Aye dïït ë Agulo. Anyadiën ë mïth këde. Aye dïït ë Agulo. Anyadiën ë mïth këde. Aguya ware, Mariera, Aguda Geer, Wadan Mare Deŋ Maguer, Maria dïït ë Jatuŋ. Cieŋ Anyar Röthii, Adol, Adol, Maya, Jagunda, Lethok Aba Kɔl Cuɔl. Aguya ware, Mariera, Aguda Geer, Wadan Mare Deŋ Maguer, Maria dïït ë Jatuŋ. Cieŋ Anyar Röthii, Adol, Adol, Maya, Jagunda, Lethok Aba Kɔl Cuɔl. Aguya ware, Mariera, Aguda Geer, Wadan Mare Deŋ Maguer, Maria dïït ë Jatuŋ. Cieŋ Anyar Röthii, Kuɔke, Maya, Jagunda, Lethok Aba. Ane cï dhaŋ ɣɔn tɔŋ röth Macar Amɛɛr wun Deŋ. Dhïït de ke ye böör yɔ ca be diɛk kuany mɔrë madul Deŋ. Ye gup, ye gup, ye gup, ye gup. Majöŋ Jiëk. Ye piny ber gen Majöŋ diɛn lö ma tuŋ. Ye gup la ga wëŋ diɛn Deŋ col ku kuarɛ. Yen ë cï dhaŋ ɣɔn tɔŋ röth Macar Amɛɛr wun Deŋ. Dhïït de ke ye böör yɔ ca be diɛk kuany mɔrë madul. Ku wëŋ diɛn tiŋ Deŋ aa nya. Majöŋ Jiëk. Acie piny ber gen Majöŋ diɛn lö ma tuŋ. Ye buk la ga wëŋ diɛn Deŋ col. Ane cï dhaŋ ɣɔn tɔŋ röth Macar Amɛɛr wun Deŋ. Ye lö dhïït de ke ye böör yɔ ca be diɛk kuany mɔrë madul Deŋ wai. Wai ye ina buk la bï leny muri je Mariara kur kuei yan war. Gan mɔr aba la wek Mariar muɔny cuak le yan war. Mɔr Deŋ Anyiɛŋ bere de. Amɔr ënɔn madul Deŋ ka ca luɔi ke piɛth ë dhiŋde. Wai ya ku jam ënë madul Deŋ luɔi aba thiëc ke kuany cuk. Ë dhïn kɔ̈k yɔm aba thiëc ke kuany cuk war. Yɔk alon acie raan kɔr miɔɔr. Yɔk mɛn agɔn cam na ɣan akɔr miɔɔr ë tɔŋ. Wai ya buk la bï liny mɔr ma jök je. Yan war. Pian mɔr aba la wek, Mariar muɔny cuak le yan war. Ye mɔr Deŋ Anyiɛŋ bere. Amɔr ënɔn madul Deŋ ka ca. Ai ya ku jam ënë madul Deŋ luɔi aba thiëc ke kuany cuk. Ë dhïn kɔ̈k yɔm aba thiëc ke kuany cuk war. Yɔk alon acie raan kɔr miɔɔr. Yɔk mɛn agɔn jam da ɣan akɔr miɔɔr ë tɔŋ yïnde. Amit Ajöŋ Acol kɔc dɛɛt ye tɔŋ mami. Wai ye na yɔk yɔm bï yɔm yɔm bï col kuaar. Ajuɔŋ dɔn ayen ke Deŋ Aguany ma yɔr le. Acol lɛŋ loi ke marandia, awer marandia ku ma amira yer. Majök aca mit Majöŋ kɔ̈k ë tɔŋ. Mɔr cie tuŋ dik ŋɛn Deŋ Madhur, ŋɛn raan nɛr kuɔk. Mɔr cie tuŋ dik acï mɔr nhom lɔc lɔc ë dhïŋ ë. Jol kɔc dɛɛt ye tɔŋ amer. Wai ye na yɔk yɔm bï yɔm jöŋ dït col kuaar. Ajuɔŋ dɔn ayen ke Deŋ Aguany ma yɔl ne. Ye col lɛŋ loi ke marandia amer kuɔɔr andia ku maath amer aliɛt. Majök aca mit Majöŋ kɔ̈k ë tɔŋ. Mɔr cie tuŋ dik ŋɛn Deŋ Madhur, ŋɛn raan nɛr kuɔk. Mɔr cie tuŋ dik acï mɔr nhom lɔc lɔc ë dhïŋ ë kïn. Mabil acieŋ ayum de mabil dït jam anyar car Mariar. Majöŋ Jiëk. Mabil dït diɛn ë gɔl acan cieŋ lɛi. Cï të mabil dït diɛn ë ma ë riɔu. Tuŋ gal mabil dït diɛn ŋuëc ma cam ë.